Kua tata eke a Carlos Spencer ki te 40 tau, engari kei te pakari rawa atu tōna tinana me tōna hinengaro mō te pō mekemeke e haere ake nei hei tēnei Rāhoroi. Ehara i te pakeketana te mea nui, enari ko te pakaritana kē. I'm obviously a lot older now, so I get tired a lot quicker, but in terms of body shape, mate, I'm probably in the best shape I've ever been in, to be honest. Me pakari ka tika, kei te whawhai tēnei kaitākaro toa o te ao whutupōro ki te kaitākaro rīki a Awen Guttenbeil. Ko te take he kohikohi moni hei āwhina i te huna mate pukupuku ki te repe tātea. I've been working hard for about 3 months actually, so pretty hard. The last couple of weeks have been pretty easy, so I've just been working on a little bit of speed work and footwork in the last couple of weeks, so hopefully I'm ready. He mōhiotia whānuitia tēnei uri o Ngāti Raukawa Muaupoko mō tōna āhua hahaki i runga i te papa tākaro. Enari ka taea e ia te whakaatu i tērā i te mura o te ahi. It's like being a professional sportsman, mate, I'm always up for a challenge and I like working hard. Ka whakaaro nui a Carlos ki tōna hoariri, enari ko tāna hiahiatia ana kia toa. Mate, give him a lot of respect for, you know, turning up on Saturday night. It takes guts to go into a ring and throw your fists around, so, you know, I'm looking forward to the challenge. Hei te pō o te Rāhoroi tū ai te whakataetae nei. Rāpāra Tāwhai, Te Karere.